Tigo. Turun capek dulu lah si kaki si maca, si taya. Banyak buah durian dah. Banyak lah, bapupuak je banyak. Buah tu. Oh, buah lah, alah kadang-kadang ah. Iyolah, kadang bagi pupuak dari babarasian tu yo. Segar ni, ciliak kuah ko tigo sarangkai ya. Bah tu. Ado linek kau ambiak dak? Dah. Nak kau ado lah, kau lah pening, cukuik. Minta stek, kalau lapar nak apo tu dapek. Eh, sesaruang makan tak salah, rasonyo ciek buah lah. Banyak iti ko lah buah lo, ko banyak buah. Ko tigo sarangkai, ko ampek ko. Kadang-kadang sado buah dah. Alah, ko karambia lah banyak lah. Bah tu. Ado linek kau ambiak nak? Dah. Pokat lah, apo lah kadang lah ya. Iyolah. Jan lah cibo lah turunan leh. Lah jatah supiak sado. Nak ado urang talok. Mamak nak talok. Iyolah. Yalah, awak rumpuik lah dah, Pak. Ha? Ah, rumpuik lah sabik. Iyolah. Tu lah sabik, jan ambiak ko leh. Ha, ni lah tu. Inyo sado. Nyo lah ka mambiak, cak diikat capek. Dari dulu mambiak.